Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla karena masih berpeluang dengan izin Allah untuk menambah lagi ilmu pengetahuan yang berguna yang berasaskan kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Bila ditanya apa perlunya kita memahami Al-Quran dan Al-Hadis? Jawab singkatnya, dengan berpandukan dua rujukan inilah kita dijamin tidak akan sesat selama-lamanya. Sesuai dengan sabda baginda, taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Hadis riwayat Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta. Kesimpulan dari hadis tersebut, kita sungguh yakin hanya dengan berpandukan Quran dan Sunnah kita tidak akan sesat ketika di dunia ini. Hidayah atau petunjuk yang lawannya dalalah, kesesatan, dia hanya berlaku pada alam yang ketiga saja. Kita baru belajar alam ada 5. Alam roh, alam rahim, kedua-dua alam ini tidak ada yang namanya hidayah dan dalalah. Alam yang ketiga keluar dari perut ibu, hidup di alam dunia, dan seterusnya alam kubur, alam keempat, alam akhirat, alam yang kelima, juga tidak ada hidayah dan dalalah. Kedua-dua alam itu setiap manusia dah mula menerima balasan. Sama ada mendapat nikmat kubur atau mendapat syurga. Atau sebaliknya mendapat siksa kubur atau neraka. Di mana kita akan ditempatkan oleh Allah di alam kubur dan di alam akhirat sangat tergantung
aktiviti, kegiatan yang kita lakukan di atas muka bumi. Apakah aktiviti atau kegiatan itu bersesuaian dengan Quran dan Sunnah atau sebaliknya, bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Itu sebabnya pandangan Ustaz, peranan Quran dan Sunnah ini sangat perlu diketahui, sangat perlu difahami kandungan Quran dan Sunnah di dunia ini. Sebab bagaimana anda ikut Quran dan ikut Sunnah kalau Quran tak faham, Sunnah tak faham? Macam mana anda ikut? Macam mana anda dijadikan pedoman? Itu sebabnya bagi Uday, buku seperti ini sangat mustahab. Kita telah menyelesaikan buku ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 1. Sekarang jilid 2. Ada lagi menanti jilid 3, 4, 5 yang sudah pun Uday tulis. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan supaya kita selamat dunia dan selamat akhirat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Itu semua ada kaitan dengan topik kita pada hari ini. Bahaya perkataan yang tidak berguna. Ini memberi isyarat perkataan yang sangat berguna adalah apa yang tertera dalam Quran dan Sunnah Nabi. Dalam Quran semuanya benar. Disebabnya Allah sebut pada awal-awal Quran lagi, pada ayat 2 dari surat Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Apa hikmahnya Allah sebut ayat itu pada awal Quran? Semua kita tahu. Supaya kita bila baca Quran jangan ragu. Semua yang ada dalam Quran benar belaka. Dikuatkan pula oleh ayat 147 surah yang sama Al-Baqarah, Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran ialah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Sebabnya kewajiban kita terhadap Quran bukan 2, iman dan baca, ada 3 lagi. Faham, amal, dan sebar-sebarkan. Dan kedua, rujukan kita tak cukup dengan Quran, Sunnah Nabi, hadis Nabi, perjalanan hidup Nabi, perbuatan Nabi, ucapan Nabi, takrir Nabi, dan sifat Nabi. Perlu kita ikuti. Lagi-lagi mustahil untuk diikuti apabila tak faham hadis Nabi. Di sini nampak betapa pentingnya buku seumpama ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Tafsir Quran ada 2 jenis. Bukan terjemah ya, tafsir. Terjemah ada 2, terjemah harfiah, literal translation, dan terjemah ma'nawiyah, yang namanya tafsir.
Tafsir ini terjemah maknawiyah pula terbagi dua pula. At-tafsir bit-tartib. Tafsir Quran secara tertib, Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, dan seterusnya sampai Qul a'udzu birabbin nas. Yang itu Ustaz sudah tulis sebanyak 17 juzuk, 16 juz dari awal hingga 16, dan yang terakhir juz yang ke-30. Nah, terjemah atau tafsir yang kedua pula, at-tafsiru bil mawdu', yaitu tafsir Quran by topic. Sebagai contoh hari ini, pelajaran 49 yaitu giliran Al-Quran. Sebelumnya hadis. Setelah Quran, hadis lagi. Quran, hadis, Quran, hadis. Ini namanya tafsir bil mawdu'. Tafsir by topic. Yang topik hari ini, bahaya perkataan yang tidak berguna. Okey, kita fokus kepada pelajaran hari ini. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya sayangi, kasihi, supaya kita sama-sama selamat dunia dan selamat akhirat. Selamat di alam kubur. Jangan buang masa. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara tanda-tanda kebaikan Islam seseorang, dia senantiasa meninggalkan perkara yang tidak berguna. Karena umur kita di atas muka bumi sangat terbatas. Jika kita ingin buat apa yang Allah dan Rasul suruh, kesemuanya tak terbuat. Karena sempitnya masa di atas muka bumi. Nah, sekarang kita pula tidak buang masa dengar perkara-perkara yang tak berfaedah. Okey. Pembahasan tentang bahaya perkataan yang tidak berguna, Ustaz ambil dari surat Luqman. Surah 31, dari ayat 1 hingga ayat 9. Panjang. Cuma mungkin Ustaz akan baca 3 ayat pertama saja dulu. Penjelasannya nanti akan kita ulang ayat-ayat selanjutnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Hudan wa rahmatan lil muhsinin. Terjemahannya. Alif Lam Mim. Ayat seperti ini kita tidak akan tafsirkan. Juga tidak akan kita terjemahkan. Inilah ayat-ayat Quran yang mengandungi hikmah. Menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang berbuat kebaikan. Okey, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Kita tafsirkan sekaligus 3 ayat pertama, ayat 1, 2 dan 3.
Alif Lam Mim. Hanya Allah yang mengetahui maknanya. Dengan kata lain, bila jumpa ayat-ayat seumpama itu, katakan saja wallahu a'lam. Kemudian Allah jelaskan, inilah kitab Al-Quran, inilah ayat-ayat Quran yang mengandungi hikmah, menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang berbuat kebaikan. Hadirin dan hadirat, kata orang yang paling pakar dalam menafsirkan Quran, yaitu Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Tafsir Quran ada 4. Ada tafsir Quran yang orang Arab bila baca saja sudah faham, sebab itu bahasa mereka. Pertama, definisi Al-Quran adalah wahyu yang Allah turunkan kepada Rasul yang terakhir, Nabi Muhammad SAW melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Itu namanya Quran. Jadi kata Ibnu Abbas, tafsir Quran yang pertama, bila orang Arab dengar saja dia dah faham. Sebab itu bahasa mereka. Tafsir yang kedua, tafsir yang setiap orang yang beriman mesti tahu. Tak boleh tak tahu. Aqimus shalah, dirikan salat. Setiap orang muslim, muslimat mesti tahu apa itu salat. Wa atuz zakat, mesti tahu apa itu zakat. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Mereka mesti tahu apa definisi haji, apa definisi umrah. Kutiba alaikumus siyam, diwajibkan ke atas mereka berpuasa. Mereka wajib tahu tentang puasa. Itu tafsir yang kedua. Tafsir yang ketiga, yaitu tafsiran yang tidak diketahui kecuali oleh orang-orang yang benar-benar tahu. Pertama sekali, insan yang paling tahu tentang Al-Quran adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab baginda mendapat bimbingan langsung daripada Allah. Apalagi tugas baginda adalah untuk menjelaskan kandungan Quran kepada umatnya. Sebagaimana ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami turunkan kepada engkau, wahai Muhammad, supaya engkau explain clearly, jelaskan dengan sejelas-jelasnya kandungan Quran kepada umat manusia. Sebabnya kita sangat tidak setuju dengan golongan anti hadis yang kononnya berpandukan Quran saja sudah cukup, tak perlu kepada hadis. Oh, itu bahaya. Kemudian yang paling tahu kandungan Quran adalah para sahabat. Sebab mereka murid Nabi. Mereka bukan orang yang, mereka adalah mendapat penjelasan langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, para muhajirin, ansar. Kemudian yang lebih tahu setelah itu tabi'in, atba'ut tabi'in,
yang Nabi pernah sebut, sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sezaman denganku, sekurun denganku, kemudian mereka yang hidup sesudahnya, kemudian mereka yang hidup sesudahnya. Itu sebabnya apabila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi, kita wajib ikuti. Bukan tafsir dengan akal, bukan. Nah, yang terakhir. Yang pertama, tafsir Quran yang hanya orang Arab saja yang tahu karena itu bahasa mereka. Yang kedua, tafsir Quran yang wajib diketahui setiap mukallaf, orang-orang yang telah baligh dan berakal dari kalangan orang yang beriman. Contohnya tadi, apa itu salat, puasa, zakat, haji, umrah. Yang ketiga, tafsir yang hanya diketahui oleh manusia-manusia pilihan. Tentu saja dalam hal ini Nabi Muhammad. Setelah itu Khulafaur Rasyidin, sebab mereka adalah murid, mendapat pemahaman Quran dari first hand, bukan second hand, bukan third hand. Tah kita hari ini tah berapa juta urutannya. Pemahaman itu yang lebih utama. Nah, yang keempat, ayat-ayat Quran yang hanya Allah saja yang tahu tentang maknanya. Contoh sudah kita sebut tadi. Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad, Yasin, Nun, Qaf. Huruf-huruf potong yang terdapat pada sesetengah surah, katakan saja wallahu a'lam. Jangan ditafsirkan. Yes, itu makna wallahu a'lam. Sebab tafsirannya tidak ada yang tahu. Hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah ambil tahu tentang huruf-huruf tersebut. Dan para sahabat tak pernah tanya pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa makna Kaf Ha Ya Ain Sad, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra. Okey. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebut Quran ini ayat-ayatnya penuh dengan hikmah. Hikmah maknanya ilmu yang mendalam. Penuh dengan kebijaksanaan. Itu sebabnya mengapa Luqman mendapat gelaran Al-Hakim. Karena ilmunya yang sangat mendalam. Dan surah ini tertera dalam surat Luqman lagi. Untuk pengetahuan, Luqman adalah kacukan antara Arab Mesir dengan Sudan. Semua kita tahu, Mesir orang Arab, Sudan orang Sudan. Orangnya hitam, tidak secantik orang-orang Mesir, orang Arab. Luqman ini wajahnya lebih kepada Sudan. Dengan kata lain, tidak begitu handsome. Namun demikian, ilmunya sangat mendalam sehingga beliau mendapat gelaran Luqman Al-Hakim. Al-Hakim maknanya yang memiliki ilmu yang sangat mendalam. Itu sebabnya menilai seseorang jangan tengok daripada kehandsomannya. Jangan lihat dari sudut cantiknya, penampilannya. Tapi lihatlah sampai di mana dalam dangkalnya ilmu seseorang, terutama ilmu Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Inilah ayat-ayat Al-Quran yang mengandungi hikmah. Hikmah. Itu sebabnya apabila pertanyaan, lalu pertanyaan tersebut dijawab dengan berpandukan ayat Quran, itulah jawaban yang paling betul. Diikuti pula dengan hadis-hadis Nabi, itulah dia ajaran yang patut diambil. Bukan qusas. Faham makna qusas? Yang tukang cerita saja, cerita saja. Bila baca selawat ini, fadilatnya ini. Bila cari ini, fadilatnya tanpa membawa hadis-hadis yang sahih. Itu qusas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling benci dengan kelompok penyebar dakwah seumpama itu. Itu sebabnya dalam surat Wal Asri Allah sebut, kalau anda ingin bebas dari kerugian selain memiliki iman, alladzina amanu, anda juga mesti mengamalkannya apa yang anda tahu secara pribadi, wa amilus salihati. Apa dia yang ketiga? Wa tawasau bil haqqi. Hendaklah anda menyampaikan, menyebarkan al-haq. Dan kita tadi dah sebut al-haq, segala yang datang dari Allah dan segala yang datang dari Rasulullah secara sahih. Itu baru namanya pendakwah. Kalau tidak berpandukan nama, kalau tidak berpandukan ayat Quran dan hadis Nabi dalam penyampaian, itu namanya qusas. Tukang cerita saja. Hakikat ini perlu dipahami oleh para jemaah sekalian. Lihat tu. Baru 3 ayat. Pendek-pendek. Dah makan masa 3,5 jam. Macam mana kita nak selesaikan? Okey. Hadirin dan hadirat. Apa kata Allah? Quran yang penuh dengan hikmah ilmu yang mendalam itu menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang yang berbuat kebaikan. Kalau kita ingin mendapat petunjuk, kalau kita ingin mendapat kasih sayang Allah, rahmatan, rujukan kita mesti Al-Quran dan sunnah Nabi. Cuma Allah batasi. Ayat-ayat Quran itu menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang muhsinin. Apa dia muhsinin? Orang yang baik-baik. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan, ta'rifkan, definisikan orang-orang yang mendapat, orang-orang yang berbuat baik itu dengan ayat berikut. Ini yang dipanggil dengan ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Sama dengan tafsiran Siratal Mustaqim dengan ayat berikutnya Siratal Ladzina An'amta 'alaihim. Siapa orang-orang yang berbuat kebaikan itu? Untuk mereka petunjuk dan rahmat. Bila mereka menjadikan Quran sebagai pedoman, Allah Subhanahu wa taala sebut, alladzina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Orang-orang yang berbuat baik itu yang bakal mendapat hidayah dan rahmat, mereka adalah orang yang mendirikan salat. Mereka orang yang mengeluarkan zakat dan mereka yakin akan adanya hari pembalasan, hari akhirat. Ustaz kira ayat ini tak perlu kita panjangkan tafsirannya. Mendirikan salat, mengeluarkan zakat, dan terhadap hari akhirat mereka yakin. Nasihat Ustaz, bila ingin mengetahui ayat yang keempat ini, tolong dengar
ceramah Ustaz malam tadi. Tafsiran ayat 59 dari surat An-Nisa. Hei orang-orang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul, dan ulil amri di antara kamu. Andai kata kamu bertelingkah pendapat dalam satu-satu perkara, kembalikanlah perkara yang dipertelingkahkan itu kepada Allah dan Rasul. Maknanya kepada Al-Quran dan Sunnah. Lalu apa kata Allah? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sekiranya kamu benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, kamu mesti merujuk perkara yang kamu berbeza pendapat pada Quran dan Sunnah. Ini bermakna, andai kata bila kita berbeza pendapat, tak mau kembali pada Quran dan Sunnah, mula rosak imanmu pada Allah dan imanmu pada hari akhirat. Zalikum khairul lakum. Itu adalah lebih baik bagimu. Wa ahsanu ta'wila. Dan lebih baik akibatnya. Jangan sampai tak dengar. Dengar. Uraiannya untuk satu ayat itu perlu masa 1 jam. Jadi orang yang baik itu orang yang salah. Itu sebabnya YouTube yang Ustaz tinggalkan atau Ustaz share dalam grup, 35 orang anak-anak yang memang dari kelas yang terkebelakang. Ini pengakuan seorang ustazah yang punya otoriti. 35 orang budak-budak anak-anak kita umat Islam dari tingkatan 5, 35 orang. Ditanya rukun Islam. Maaf, ditanya surat Al-Fatihah. Hanya 4 orang saja dari 35 yang boleh baca surat Al-Fatihah. Tidakkah itu bermakna dari 35 hanya 4 yang boleh baca Al-Fatihah? 31 tidak salah. Itu sebabnya jadi anak nakal. Syarat pertama untuk jadi muhsinin, mesti mendirikan salat, keluarkan zakat. Yang secara ringkasnya, dia jaga hablum minallah. Dia jalin hubungan baik dengan Allah, ibadat, terutama sekali salat. Mereka mengeluarkan zakat, maknanya baik hubungannya dengan sesama insan. Tolong manusia yang susah. Nah, mereka punya keyakinan akan adanya hari pembalasan. Oleh sebab itu, selagi berada di atas muka bumi, mereka jangankan buat perkara maksiat, terhadap perkara yang tak berfaedah pun mereka akan jauhi. Bual-bual kosong dah, tak ada masa. Itu sebabnya kata Said Qutb, Ustaz cukup tertarik dengan beliau punya kata-kata. Al-wajibat akthar minal awqat. Al-wajibat, kewajiban, akthar adalah lebih banyak minal awqat daripada waktu yang tersedia. Bila kita tidak baca Al-Quran, kita tidak baca hadis Nabi, tak cukup masa. Baca sedikit, petang. Buat amal-amal baik sedikit, petang. Esok lagi, petang. Petang. Sangat cepat perjalanan. Nak buat amal-amal yang wajib, kita mesti lakukan saja, tak cukup dengan waktu yang tersedia. Ini kan pula nak buang masa dengan perkara-perkara yang tak berguna. Hanya orang-orang yang kurang akal saja yang punya sikap seperti itu. Tambah pula makin tua makin jadi. Padahal tak lama lagi akan exam. Man rabbuka?
Wa man nabiyuka? Wa ma imamuka? Boleh jawab ke? Jawab bukan dengan mulut. Amal yang jawab. Oleh sebab itu beruntunglah bapa-bapa dan ibu-ibu yang sudah lanjut usia, walansia, warga lanjut usia, walaupun dulu kita lalai sewaktu muda, tapi sekarang kita dapat ilmu Quran dan Sunnah. Pegang kuat-kuat. Jangan peduli apa orang cakap. Sebab yang kita perlu peduli, wabil akhiratuhum yuqinun. Mereka yakin terhadap hari akhirat. Dan yang paling menentukan di dalam mahkamah ilahi, hakimnya dan saksi. Hakim adalah Allah, sebagaimana penghujung surat At-Tin, alaihissallahu biahkamil hakimin. Allah akan jadi hakim, dan yang akan dipanggil bagi umat akhir zaman adalah Nabi Muhammad untuk jadi saksi. Lihat ayat 143 Al-Baqarah. Wa yakunar rasul alaikum syahid. Rasul akan jadi saksi. Oleh sebab itu, bila di dalam mahkamah ilahi, Allah memihak pada kita sebagai hakim, saksi juga memihak, insya-Allah syurga tempat kita. Na'udzubillah bila terjadi sebaliknya. Ibadat tidak ikhlas lillah, riya, buat syirik, hakim tak akan memihak pada kita. Beribadat tidak ikut cara Rasul, buat bid'ah ini, bid'ah itu, Rasul akan reject. Nah, aku tidak ajar macam itu, ya Allah. Reject. Itu maksudnya. Mengapa dihimpunkan salat? Salat itu hubungan baik dengan Allah, hablum minallah. Zakat, hablum minan nas, baik dengan sama manusia. Semua itu kita lakukan supaya kita berjaya nanti mendapat pembelaan daripada hakim dan saksi dalam mahkamah ilahi. Allahu Akbar. Izinkan Ustaz, sebab habis subuh tadi Ustaz dah baca dah, untuk memudahkan Ustaz menerangkannya. Jadi tak payah kita baca supaya kita sempat menghabiskannya. Lalu apa kata Allah tentang orang yang memiliki 3 sifat tadi? Salat, zakat, dan yakin dengan hari pembalasan. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang tetap mendapat petunjuk dari Tuhannya, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Lihat betapa cantiknya bila kita faham Quran. Ini namanya pedoman. Ini namanya petunjuk. Kalau baca saja tak faham, macam mana hendak hati itu tergerak untuk melaksanakannya dalam hidup? Impossible. Mustahil Quran dijadikan pedoman bila kandungan Quran tidak difahami. Nah, sekarang kita bercakap tentang golongan yang satu lagi. Sebelum itu kita berdoa. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tadi. Yaitu golongan orang-orang yang mendirikan salat, golongan orang-orang yang mengeluarkan zakat, infak, wakaf, dan golongan yang benar-benar yakin akan adanya hari akhirat. Mereka inilah yang Allah tafsirkan sebagai muhsinin, orang-orang yang baik. Orang yang baik menjadikan Quran sebagai pedoman. Itu sebabnya mereka layak mendapat hidayah dan rahmat Allah. Dan Allah tekankan, bila dah macam itu, baik akidahnya itu dilambangkan imannya terhadap hari akhirat, baik ibadatnya itu dilambangkan mereka mendirikan salat,
baik muamalatnya, hubungan insan dengan insan itu mereka mengeluarkan zakat, apa kata Allah? Merekalah orang yang menang. Menang di mana? Menang dunia dan menang di akhirat. Tetapi sebaliknya, Allah menjelaskan tentang golongan yang sangat berbahaya, yang lebih mengutamakan perkataan-perkataan yang tidak berguna. Siapa mereka? Ini dia. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadis. Minta maaf, Ustaz perlu minum sedikit. Bismillah. Ustaz ulang. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadits liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adzabun muhin. Terjemahannya. Bapak-bapak dan ibu-ibu di sini Ustaz bawa 2 sekali terjemahan. Kita dengar dulu terjemah harfiah, literal translation. Dan di antara manusia, wa minan nas, ada sebahagian manusia. Allah tak kata semua. Sebab dalam bahasa Arab, min membawa makna litaba'id, untuk menyatakan sebahagian manusia. Bagaimana sikap sebahagian manusia, Pak Ustaz? Dan di antara atau sebahagian manusia ada orang yang mempergunakan perkataan yang tidak berguna untuk menyesatkan manusia dari jalan Allah. Ada. Tanpa pengetahuan dan menjadikan jalan Allah itu olok-olokan. Bukan saja dia menyampaikan perkara yang boleh melekakan manusia, yang boleh membawa kepada kesesatan manusia, yang boleh membawa amalan manusia yang diajaknya ditolak oleh Allah karena tidak berpandukan sunnah Nabi. Malah mereka ini, golongan ini memperolok-olokkan jalan Allah. Mereka itu akan memperoleh azab yang menghinakan. Hadirin dan hadirat, siapa golongan ini? Kita baca sedikit. Asbabun nuzul. Sebab turun ayat ini. Abdullah ibnu Abbas meriwayatkan ayat ini diturunkan karena An-Nadhr bin Al-Harith, Al-Hadar ibnu Al-Harith, membeli seorang wanita mughanniyah, penyanyi. Beliau beli penyanyi wanita, bahasa Arabnya mughanniyah. Setiap dia mendengar ada orang yang suka kepada Islam, suka dengar tazkirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti dia akan bawa penyanyi yang dia beli itu untuk menghibur orang tersebut. An-Nadhr ibnul Harith berkata, apa dia kata kepada orang yang suka mendengar ceramah Nabi?
ini adalah lebih baik daripada apa yang dibawa oleh Muhammad. Ini adalah lebih baik dari salat, zakat, jihad yang Nabi Muhammad suruh. No. Dengar nyanyi ini lagi bagus. Hadirin dan hadirat, ini di antara sebab mengapa turun ayat tadi. Sebagian manusia suka mengajak manusia lain supaya mereka itu sesat. Dan mereka perolok-olokkan ajaran Allah. Macam mana cara yang Nadar Al-Haris lakukan? Dia beli penyanyi wanita. Setiap dia lihat ada orang yang suka kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia bawa penyanyi itu untuk menghibur orang tersebut. Pemilik penyanyi itu An-Nadar Ibnul Haris kata, nyanyian dari wanita ini lebih baik daripada apa yang Muhammad bawa. Tentu saja yang maksudnya Al-Quran. Lebih baik daripada salat, zakat, jihad. Ini semua tak ada guna. Timbul pertanyaan. Terdapat tak jenis manusia seperti ini hari ini? Mereka tidak bawa penyanyi. Tapi yang mereka bawa ajaran-ajaran dari orang-orang tertentu yang tidak berasaskan ayat Quran dan sunnah Nabi. Bila ditegur bahwa ajaran itu bercanggah dengan Quran dan sunnah, dia mula perlekeh orang-orang yang menegur, lengkap dengan dalil Quran dan sunnah. Inilah yang dimaksudkan mereka coba memperolok-olokkan ajaran Allah. Uday selalu sebut, Islam ini agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Referensi, rujukan utama agama Islam, kalamullah Al-Quran, dan kalamur Rasul, hadis Nabi yang sahih. Bukan agama Islam ini boleh diceritakan begitu saja tanpa rujukan. Bagi Uday, itu dah termasuk seperti penyanyi tadi. Bila ada orang yang ingin menyampaikan Quran dan sunnah, dimomok-momokkan, dihantui. Jangan, itu nanti jadi Wahabi. Jangan, itu nanti awak sesat. Exactly. Berulang kembali. Ini bila kita faham tafsiran. Pokoknya segala pihak yang ingin mengajak kita patuh kepada ajaran-ajaran tertentu yang tidak ada asasnya dari Quran dan Sunnah, mereka sebenarnya telah mengajak kita kepada kesesatan. Mengajak selawat ini, selawat itu, selawat ini, selawat itu, padahal yang datang selawat dari Nabi tidak diajak. Direka pula bila salawat yang dibuat oleh syekh ini, oleh wali ini, oleh habib ini, awak nanti akan diterima oleh Nabi Muhammad, disambut ketika kamu masuk dalam kubur. Bila salawat ini awak baca sekian kali dalam sehari, niscaya awak akan melihat syurga sebelum awak mati lagi. Atau awak akan masuk syurga bersama-sama dengan Nabi Muhammad dari pintu yang sama. Mengarut. Yang anehnya,
Yang jadi follower ini ada PhD, ada master, pernah duduk di universiti. Itu anehnya. Macam tak ada akal. Bila kita coba tegur, lengkap dengan ayat Quran dan hadis Nabi, dibantah. Orang yang ingin membimbing ke arah keselamatan dituduh yang bukan-bukan. Itu sebabnya Ustaz dapat satu WhatsApp dari seorang jemaah, Pak Ustaz bukan tak mau sampaikan kepada grup. Begitu saya sampaikan YouTube Ustaz, saya diblok Pak Ustaz. Sampai ke peringkat itu. Sampai ke peringkat itu. Diblok. Ustaz kata tak mengapa, sabar. Sebab yang Allah tanya, bukan berapa banyak orang yang follow awak punya nasihat. Tapi yang Allah tanya, awak sampaikan. Sampaikan atau belum? Tak dapat pada grup itu, masuk grup lain. Tak dapat melalui grup, berdakwahlah kepada kaum keluarga terdekat yang perlu diselamatkan. Okey. Sekarang kita, Ustaz kira dah mula faham. Ada lagi riwayat yang satu lagi. Diriwayatkan oleh Muqatil bahawa An-Nadar bin Al-Harith pergi berdagang ke Parsi. Parsi ini Iran. Iran sekarang ini Parsi. Dulunya namanya Parsi. Yang ketuanya bernama Kisra. Sama dengan kedudukan agung kalau di Malaysia. Fir'aun kalau di Mesir itu pemimpin tertinggi. Agung kalau di Malaysia. Bukan maksud Ustaz nak menyamakan ya. Kedudukan. Dia boleh berganti-ganti setiap ikut turn. Riwayat yang lain mengatakan Nadar bin Al-Haris ini pergi ke Parsi. Sampai di Parsi di Iran, yang pada umumnya beragama Majusi, penyembah api, itu agama asalnya Majusi, yang sekarang jadi Syiah. Lalu dibelinya kitab-kitab ajam. Kitab-kitab ajam maknanya yang bukan Arab. Kitab-kitab yang bukan kitab Arab. Asing daripada Arab namanya ajam. Yes, kitab-kitab ajam. Diceritakannya kandungan kitab itu kepada orang-orang Quraisy Mekah. Diceritakannya oleh Nadar Al-Harith. Oh, aku beli kitab-kitab itu dari Parsi. Kandungannya sangat hebat. Lalu orang-orang Quraisy pun tertanya-tanya, apa hebatnya? An-Nadar coba mempengaruhi mereka dengan mengatakan, kalau Muhammad menceritakan kepada kamu cerita kaum Ad dan Samud, umat Nabi Saleh, umat Nabi Hud. Kalau Muhammad menceritakan tentang kaum Ad dan kaum Samud, aku pula menceritakan kepada kamu tentang Rustam, Isfandar, Kisra, yaitu pemimpin-pemimpin Iran, pemimpin-pemimpin Rom. Rustam. An-Nadar dapat mempengaruhi orang-orang Quraisy dengan ceritanya dan akhirnya mereka meninggalkan mendengar Al-Quran. Nih. Mereka sudah tidak berminat lagi dengan Quran sebab berminat dengan cerita-cerita tadi. Sebagaimana wujud dalam masyarakat kita
banyak orang-orang yang suka membaca buku-buku novel, buku-buku ini dan itu, tak mau baca Quran. Kalau baca pun sekedar baca, tak mau faham maksud ayat di atas. Sebahagian manusia ada orang yang bekerja untuk melalaikan orang lain daripada mendengarkan perkataan-perkataan yang berguna untuk agamanya. Ini bila kita bercakap tafsir Quran, kita bercakap al-asma'ul husna, kita bercakap tentang akidah al-sunnah wal jamaah, kita bercakap tentang 12 panduan ibadat kepada Allah. Mereka tak suka. Lalu dia datangkan cerita-cerita khurafat. Ini khurafat. Mana-mana penceramah yang menganjurkan amalan ini, amalan ini, amalan ini, tanpa membawa dalil ayat Quran dan hadis Nabi, besar kemungkinan dia tergolong ke dalam khurafat. Dongeng, humor, lelucon, dan kata-kata kosong. Berceramah macam penjual obat. Mentang-mentang pandai berceramah, fasih, satu ayat Quran tak dibawa. Kalau bawa pun hadis Nabi, tak dinyatakan derajat hadis tersebut. Amal saja. Kalau ada orang tanya, amal sajalah, jangan tanya-tanya. Islam bukan macam itu. Ini sebagaimana yang dilakukan oleh An-Nadhr Al-Harith di atas. Dan tujuannya berbuat demikian tidak lain kecuali untuk menyesatkan dan menghalang manusia dari agama Allah dan membaca kitab-kitab Al-Quran, serta mereka mempersenda dan memperolok-olokkan Al-Quran. Pak Ustaz, mana ada orang memperolok-olokkan Quran? Hadirin dan hadirat, kalau orang tegur dengan membawa ayat Quran dan hadis Nabi, lalu kita tak setuju, betul tak itu bermakna kita telah meletakkan Quran di bawah? Kalau Quran tidak mau dipercayai dalil-dalilnya, bukankah itu bermakna kita telah menghina Al-Quran, memperolok-olokkan Al-Quran? Orang bawa hadis yang sahih, lalu kita tak terima karena terlalu terpaku dengan pandangan kiainya, tuan gurunya. Tidakkah itu bermakna kita meletak guru kita lebih tinggi daripada Nabi Muhammad yang sifatnya maksum? Tidakkah itu membawa makna memperolok-olok, memperlekeh? Kata orang Indonesia, memperleceh, mempersenda Al-Quran dan Sunnah. Dari Nafi katanya, aku pernah bersama Abdullah ibnu Umar. Di suatu jalan, ia mendengar suara nyanyian. Lalu disumbatkannya ke telinganya dengan kedua tangannya. Tak mau dengar nyanyian. Dia berpaling dari jalan tersebut. Dia melencong sambil berkata, wahai Nafi, adakah suara itu masih kedengaran, yaitu suara nyanyian? Lalu aku menjawab, tidak ada lagi, wahai Abdullah bin Umar. Maka Abdullah bin Umar pun membuka tutup telinganya. Kemudian beliau berkata, demikianlah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah aku lihat. Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab, orang ketiga terbanyak menghafal hadis Nabi setelah Abu Hurairah. Yang kedua terbanyak Siti Aisyah radhiyallahu anha. Yang ketiga terbanyak menghafal hadis Nabi Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dan dari Ibnu Auf bahwa Rasulullah bersabda,
Aku telah dilarang daripada mendengar dua suara yang bodoh lagi berdosa. Apa tu dua suara yang bodoh lagi berdosa? Yaitu suara nyanyian dan suara ratapan bila ada kematian. Nabi sangat anti. Hadirin dan hadirat, ini tidak bermakna nyanyian apapun tak boleh didengar. Tak. Banyak ceritanya di sini yang Nabi disambut ketika hijrah ke Madinah dengan Abu Bakar dengan nyanyian. Tala'al badru alaina. Muncullah bulan purnama ke atas kita, yaitu kedatangan Nabi Muhammad. Abu Bakar coba untuk melarang, jangan nyanyi. Nabi tak suka, seolah-olah begitu. Kata Nabi, jangan dilarang ya Abu Bakar. Supaya orang-orang Yahudi tahu, agama Islam ini adalah agama yang mudah. Sebab ketika itu di Madinah ada orang Yahudi dan Nasrani. Begitu juga ketika perkahwinan, boleh ada sedikit nyanyi-nyanyian. Dibenarkan oleh Nabi. Tapi dengan satu syarat. Syaratnya, jangan sampai nyanyian-nyanyi itu melekakan kita dari mengingati Allah. Itu saja syaratnya. Yang kedua, liriknya. Jangan sampai ada lirik-lirik yang bercanggah dengan ajaran agama. Lirik yang bercanggah antara lain, kita hidup hanya sekali. Wah, ini salah sangat. Lirik itu salah. Sebab kita bukan hanya hidup sekali. Kita akan hidup lagi nanti setelah mati. Khasnya pada hari kiamat. Untuk menerima balasan di akhirat. Dalam ilmu akidah, hidup dua kali dan mati juga dua kali. Mati pertama sebelum kita hidup. Sebelum kita hidup itu, maknanya kita mati. Kemudian muncul, keluar dari rahim ibu. Hidup pertama. Bila tiba masanya kita akan mati, itu mati yang kedua. Mati yang kedua bukan untuk selama-lamanya. Kita akan dihidupkan balik nanti pada hari kiamat. Itu sebabnya kata ulama tafsir, merujuk. Mana lebih dahulu, mati atau hidup? Jawabnya, kita mati dulu, baru hidup. Kemudian mati yang kedua, baru hidup yang kedua. Berdasarkan ayat 2. Ini semuanya 2. Hidup 2 kali. Mati 2 kali. Mati lebih dahulu daripada hidup. Kemudian mati kali yang kedua. Kemudian hidup kali yang kedua. Berdasarkan ayat 2 surat Al-Mulk. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang telah menjadikan mati dan hidup semata-mata untuk menguji kamu. Siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya? Al-mauta disebut dahulu, baru hayat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu apa kata Allah? Ustaz baca sedikit lagi. Ketika baginda memasuki kota Madinah, beliau telah disambut dengan pukulan gendang dan nyanyian. Abu Bakar As-Siddiq ingin menghentikan pukulan gendang dan nyanyian. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda,
biarkan mereka, wahai Abu Bakar, menyanyi, bergendang, biar, tak mengapa. Sehingga orang-orang Yahudi di Madinah tahu bahwa agama kita adalah agama yang mudah. Long distance. Kalau kita buka radio, ada sedikit nyanyian supaya hilang ngantuk, tidak menjadi masalah. Asal liriknya jangan ada unsur-unsur syirik, khurafat yang bercanggah dengan agama, dan jangan sampai nyanyian-nyanyian tersebut melekakan kita dari mengingati Allah. Lalu apa kata Allah terhadap orang yang suka melekakan ini? Ulaika lahum azabum muhin. Mereka itu akan memperoleh azab yang menghinakan. Nauzubillah min dzalik. Nah, kita sampai ke ayat yang ke-7. Bagaimana sikap orang tersebut? Bila kita padatkan dengan apa yang terjadi pada hari ini, wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'allam yasma'aha ka'anna fi uzunaihi waqra fabashshirhu bi'adzabin alim. Nauzubillah min dzalik. Cuba dengar baik-baik. Dengar ada dua macam ya. Hanya dengar sekedar dengar. Ada namanya dengar sambil mengambil iktibar dan pengajaran. Yang dituntut dalam Islam adalah dengar sambil mengambil pengajaran. Pertama sekali mestilah faham dulu. Fahaman memahami melalui terjemah harfiah pun belum cukup. Mesti mengetahui, memahami menurut terjemah maknawiyah atau tafsiran. Ini Ustaz sebut secara singkat. Terjemah harfiah dulu. Dan apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat kami, dia berpaling dengan menyombongkan diri, seolah-olah dia belum mendengarnya, seakan-akan ada sumbat di kedua telinganya. Maka berikanlah kabar gembira kepada orang itu, dia dengan azab yang pedih. Sampaikan berita gembira. Istilahnya berita gembira ni, iaitu ucapan yang mengandung penghinaan bagi mereka, azab yang pedih di akhirat nanti. Maksudnya, jika dibacakan ayat-ayat Quran kepada orang yang berusaha menyesatkan umat dari jalan Allah dengan lahwal hadis, iaitu kitab-kitab khurafat dan nyanyian-nyanyian, niscaya mereka enggan mendengarnya, berpaling mereka dengan sombong, seolah-olah mereka belum pernah mendengarnya, seakan-akan ada sumbat di kedua belah telinganya. Karena mereka sama seperti kandungan firman Allah. Allah sebut jenis manusia ini dalam surat Fussilat ayat 44. Qul huwa lilladzina amanu hudan wa shifaa walladzina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa 'alaihim 'ama. Katakanlah, Al-Quran itu adalah petunjuk dan penawar bagi orang-orang beriman. Ya Allah, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Itu orang beriman. Quran itu petunjuk dan penawar. Hudan wa shifa. Dan orang-orang yang tidak beriman, pada telinga mereka ada sumbatan. Sedang Al-Quran itu suatu kegelapan bagi mereka. Gelap bagi mereka itu gelap. Tak mau faham. Reject. Dan akibat kesombongan itu, maka di akhirat nanti mereka akan diazab dengan siksaan yang amat pedih. Nauzubillah min dzalik.
Kalau Ustaz boleh pinjam beberapa perkataan yang muncul bila kita bawa ayat Quran, tegur dengan ayat Quran. Alah, siapa kamu? Guru saya lebih tahu. Padahal yang kita bawa ayat Quran. Alah, andai kata memang sesat, syirik, apa yang saya buat ini, walaupun ada ayat Quran yang menyebutnya, apakah itu bermakna nenek moyang dulu yang buat amal-amal yang saya ikut ini, tempat mereka neraka semua? Mereka akan gunakan istilah itu untuk menolak ayat Quran dan hadis-hadis Nabi. Kita bawa perkara ini bukan nak menuduh nenek moyang kita itu masuk neraka. Orang yang tidak tahu hukum, tidak ada hukum, dimaafkan oleh Allah. Mereka tak dengar barangkali ayat Quran yang kita cuba sampaikan. Mereka sombong. Itu maksudnya, mereka sombong. Sungguh banyak contoh-contohnya dalam kehidupan sehari-hari manusia jenis ini. Lalu apa kata Allah pada ayat berikutnya? Ayat 2 yang terakhir ini menceritakan tentang golongan orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat lahum jannatun na'im khalidina fiha wa'dallahi haqqan wa huwal azizul hakim. Dua ayat yang terakhir. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal saleh, bagi mereka syurga-syurga yang penuh dengan kenikmatan. Maksudnya, kita tafsirkan dulu bahagian ini. Adapun orang-orang yang beriman dengan Allah dan membenarkan para rasul dan melakukan amal-amal saleh, mereka melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Tuhan mereka sesuai dengan panduan yang dibawa oleh rasul-rasulnya dan menjauhi apa yang dilarangnya, maka bagi mereka syurga-syurga yang penuh dengan bermacam-macam nikmat yang luar biasa, sama ada dari segi makanan, minuman, pakaian, pasangan, kenderaan, dan lain-lain. Allahumma ja'alna minhum. Apakah mereka berada di dalam syurga seperti itu untuk sementara waktu? No. Allah jelaskan pada ayat berikut. Khalidina fiha. Mereka kekal abadi di dalamnya. Maknanya dalam syurga penuh nikmat. Sebagai janji Allah yang benar. Dan dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Apa pula maksudnya? Ini dia tafsirannya. Mereka di dalam kenikmatan yang abadi dan tidak akan berakhir. Ini adalah janji Allah. Dan Allah SWT tidak pernah mungkir janji. Dia maha gagah perkasa, menyiksa orang-orang yang mempersekutukannya dengan sesuatu yang syirik. Dan dia maha bijaksana dan mengatur urusan makhluknya. Allah yang begitu bijaksana, kita tak mau ikut. Yang setiap ucapannya benar belaka, kita ketepikan. Sikap siapa ni? Sikap orang yang berakal atau sikap orang yang tak ada akal? Nabi Muhammad, segala ucapannya adalah wahyu. Nabi Muhammad dijamin masuk syurga. Nabi Muhammad dijamin maksum. Kita tak mau ikut. Kita ikut pula kata-kata orang yang tidak maksum. Sikap orang yang berakal kah atau orang yang cetek akal? Padahal kita pelajar universiti yang dapat gunakan akal
secara waras. Panduan-panduan Al-Quran dan Sunnah begitu pasti. Oleh sebab itu, Ustaz ingin menjawab satu pertanyaan sebelum kita akhiri dengan doa. Pertanyaan itu berbunyi. Pertanyaan ini jauh. Datangnya daripada Penang. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ada kemusykilan dan kepahaman tentang salaf dan khalaf. Untuk pengetahuan Ustaz, baru ini saya menghadiri kuliah isu akidah antara salaf dan khalaf. Walaupun saya telah rujuk kepada kitab Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3 bab yang ke-12 tajuk pengertian istilah salaf dan khalaf. Diharap dapat Ustaz memberi sedikit penjelasan dan pencerahan. Maksud beliau buku ini. Betul. Di dalam penghujung buku ini, Ustaz ada bahas tentang salaf dan khalaf. Hadirin dan hadirat, Ustaz jawab secara singkat saja. Sila baca buku tersebut. Berdasarkan hadis Nabi SAW, umat baginda terbagi 73. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang mengikuti aku dan mengikuti sahabat-sahabatku. Ungkapan Nabi inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu pengikut, member, ahli. Sunnah Nabi. Al-Jamaah adalah grup, kelompok, dan kelompok yang paling utama adalah Khulafaur Rasyidin. Sebab Nabi telah bersabda ketika beliau akan wafat, dalam salah satu wasiatnya, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu yang punya umur panjang, kelak akan jumpa banyak terjadi perbalahan. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, ikutlah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit olehmu sunnah-sunnah tersebut dengan gerahammu. Maknanya pegang teguh-teguh. Ini memberi isyarat. Selain ikut sunnah Nabi, kita juga boleh ikut sunnah Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Hanya saja ada istilah dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada yang salaf, ada yang khalaf. Salaf maknanya yang terdahulu. Khalaf maknanya yang belakangan. Orang yang terdahulu yang paling utama untuk kita ikut, yang dipanggil dengan salafus salih, mereka yang hidup pada 3 kurun pertama. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Manusia yang paling baik adalah mereka yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Setelah 3 kurun, Nabi stop. Kata ulama hadis, yang Nabi maksudkan kurun yang terbaik itu 3 kurun pertama. Pertama, kurun yang baginda masih hidup bersama para sahabat. Kurun yang kedua, tabi'in. Kurun ketiga, atba'ut tabi'in. Definisi sahabat
orang yang jumpa Nabi, masuk Islam, mati dalam Islam. Yang paling utama adalah Khulafaur Rasyidin, Muhajirin dan Ansar. Tabi'in jumpa sahabat, tak jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Atba'ut tabi'in hanya jumpa tabi'in, tak jumpa sahabat, apalagi Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Mereka dinilai sebagai umat yang terbaik dari sudut apa? Pembangunan ke? Dari sudut sains dan teknologi ke? No. Baiknya mereka itu dari sudut pegangan agama. Akidah mereka murni tanpa bercampur syirik. Cara ibadat mereka follow, ikut panduan Rasulullah. Tak ada buat bid'ah. Akhlak mereka mulia belaka. Ini golongan yang patut kita contohi. Kalau ingin jadi orang yang baik agama. Sedangkan setelah 300 tahun itu, ini dipanggil khalaf. Khalfa, bahasa Arab, khalfa itu belakang. Orang belakangan. Ustaz tidak mau banyak komen tentang khalaf. Yang Ustaz ingin komen banyak supaya diketahui macam mana pegangan akidahnya Rasulullah dan para sahabat. Cara ibadat mereka, akhlak mereka. Sebab Allah telah menjamin golongan itu tuh yang terdiri daripada muhajirin, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah, dan Ansar, orang Madinah yang menyokong ajaran Nabi, mereka confirm mendapat reda Allah. Dan untuk mereka Allah sediakan syurga, kekal abadi di dalamnya. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, kami ada peluang ke untuk mendapat rida Allah dan syurga? Yes. Besar peluang. Kalau mau ikut. Ikut apa Pak Ustaz? Ikut muhajirin dan ansar. Apa dalilnya Pak Ustaz? Okey. Ayat 100 dari surat At-Taubah. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي tahtahal anhar, hingga akhir ayat. Ayat 100 At-Taubah. Anda tanya tadi kan apa dalilnya? Ustaz jawab ini dalilnya. Tolong dengar. Dengar bukan sekedar dengar. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tapi dengar sambil mengambil iktibar dan pengajaran. Apa dia? Kami bersedia Pak Ustaz. As-sabiqunal awwaluna, orang-orang dahulu memeluk Islam, minal muhajirin wal ansar, dari kalangan muhajirin, orang yang pindah dari Mekah ke Madinah, seperti Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, wal ansar, dan orang-orang Madinah, penduduk Madinah, pengikut setia, penyokong setia Nabi Muhammad, seperti Abu Darda dan lain-lain. Dah dua dah. Muhajirin. Kita bukan muhajirin. Di sini dia membawa makna al-muhajirin, the muhajirin. Dia pakai alif lam. Maknanya orang Mekah,
ke Madinah. Al-Ansar, orang-orang yang menolong. Dia pakai be, Al-Ansar. Sudah, Al-Ansar, orang Madinah khas. Walaupun kita menolong ajaran Allah, kita bukan Al-Ansar. Walaupun kita berhijrah dari Indonesia ke Malaysia, kita bukan muhajirin. Sebab yang dimaksudkan dengan muhajirin, orang Mekah ke Madinah, Al-Ansar orang Madinah. Lalu macam mana Pak Ustaz? Ada peluangkah untuk mendapat redha Allah? Yes. Jadilah insan yang ketiga. Walladzina tabauhum biihsan, dan orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar dengan baik. Terjemahannya walladzina tabauhum, dan orang-orang ittabauhum yang mengikuti mereka. Siapa mereka? Muhajirin dan ansar. Biihsan, dengan baik. Ini bukan muhajirin. Ini bukan ansar. Tapi mana-mana dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mau mengikut akidahnya muhajirin dan ansar, yang mau mengikut cara beribadatnya muhajirin dan ansar, ingin memiliki akhlak muhajirin dan ansar, radhiyallahu anhum, Allah redha pada mereka. Yang tiga golongan tadi, muhajirin, ansar, dan bukan hanya Allah redha, wa'adda lahum jannat, Allah sediakan syurga mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal abadi di dalamnya. Yang demikian itu adalah kemenangan yang besar. Janji ya. Mau dengar dengan iktibar, anda mesti ikut. Anjuran Ustaz ini ada dalil. Kalau tak mau ikut, anda termasuk orang yang sombong. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kekuatan untuk mengikuti ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sebagai panduan agar kita layak mendapat hidayah dan rahmat daripada Allah. Untuk lebih jelas lagi, itu sebabnya Ustaz kata dalam buku ini, salaf ini terbagi dua. Ada namanya salaf zamani. Salaf zamani maknanya orang-orang salaf yang hidup pada zaman itu, yaitu 3 zaman yang pertama. Lalu timbul pertanyaan, Pak Ustaz, kita kan tidak berada pada 3 kurun pertama. Apakah memungkinkan untuk menjadi orang salaf yang mendapat redha Allah, yang akan layak masuk syurga Allah? Apakah layak? Sedangkan kita berada pada abad yang ke-15. Mereka 3 kurun pertama. Bukankah itu mustahil? No, tunggu dulu. Ustaz ada jelaskan dalam buku ini. Salaf terbagi 2. Bukan semua orang salaf itu masuk syurga. No. Syiah muncul di zaman Osman. Syiah tempatnya neraka sebab mereka bukan ahli sunnah wal jamaah. Khawarij muncul zaman Sayyidina Ali. Betul tak itu adalah zaman salaf? Walaupun mereka berada pada zaman 3 kurun pertama, bukan semua yang dijamin masuk syurga. Sebab Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, semuanya itu muncul pada zaman sahabat. Yang masuk syurga itu bila mereka yang jadikan Quran dan sunnah sebagai pedoman. Itulah dia ahli sunnah. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, apakah kami ada peluang untuk masuk, untuk mendapat redha Allah dan syurga? Yes. Sebab ayat 100 At-Taubah tadi menyebut yang layak mendapat redha Allah masuk syurga bukan hanya muhajirin dan ansar, termasuk juga pengikut-pengikut muhajirin dan ansar. Walaupun mereka
tidak berada pada 3 kurun pertama. Nah, salaf inilah yang dipanggil dengan salaf manhaji. Manhaj maknanya kurikulum. Manhaj maknanya syllabus. Manhaj maknanya sistem. Manhaj maknanya metodologi. Manhaj dalam bahasa Arab membawa makna at-tariqul wadih, yaitu jalan yang jelas, nyata, sebagaimana yang dinyatakan Quran dan Sunnah. Kita betul bukan salaf zamani, sebab zaman itu telah berakhir, telah kita lalui 12 abad yang lalu, tapi kita layak menjadi salaf manhaji, ikut manhaj salaf. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang yang cenderung kepada salaf manhaji, yang panduan utama mereka Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa-dosa anak-anak cucu cicit kami, yaitu ampunan secara zahir dan batin, yang tidak meninggalkan satu jenis dosa pun setelah mendapat ampunan-Mu. Oleh sebab itu, peliharalah kami dalam usaha kami membimbing anak cucu kami, sehingga kami sama-sama layak mendapat redha-Mu dan sama-sama layak memasuki syurga-Mu di akhirat nanti. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari tafsiran pada pagi ini terhadap ayat 1 hingga 9 dari surat Luqman, yaitu agar kami menjauhi daripada perkataan-perkataan yang tidak berguna. Sebab yang kami tahu, perkataan yang paling berguna adalah kalam-Mu, ya Allah, Al-Quran, dan kalam Rasul-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, akhirilah hidup kami dalam keadaan husnul khatimah. Jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan su'ul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia berupa jalan-Mu yang lurus, dan berilah kami kebaikan di akhirat, antara lain lancar ketika meniti siratal mustaqim untuk menuju syurga, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.